مثلا اسماء زفلاون مرحبا يسونا زارت مرحبا تسنات مرحبا يسونا الديانة بوساقي اشو قدرون دي قلنا له سرتي تمرتنا وسناقيم اشو قدرون خامنا فلان اشو قدرون داخل ونبان تمرتنا وثاني اشو قدرون سناقي ذي الجهة ناضي قحريش يعني انا تسرتي نتماكلا انا لوبوزيسيون تمرتنا مي طاسيك تبع تمسناقو فهمنا لا سنة الحوت مرتنا وفهمنا لا مكي الحو ومثل الحوت مرتنوكس الحين تمرتنا غنتولي لا فلانو سناقي ولدا باس ناني قاليفا ومن بعد سوفغونت ومن بعد كي قنكو فيغارا الى خلق تنكونجي مرضيه ساقي ملالند يمدبرنا قال فلان بلا ولدا باس بلا بوشار بدا نقنا قال انت ناكتي رومبلاسي تقطو ولا في مسيرتاقي ولا شنو يفهمن انواع اكس الحين فلان نكتكن لي زور ثاني انوكس الحين تمورت الجن ظل طاسيك سقساينا شو لو رول اللي كافن تماك لا لوبوزيسيون تمورتنا دي لي حالاكي الفلويكي قلاي تمورتنا ساكرافيت سورتو تمثل تاكين لوبوزيسيون مينو هنا دا غنقوم لا نسفهمن قوم لا دفكن افريد النظام افريد اسمها دفكن سيرم تاكي تمثل بوساقات مثلا شو قدرنا قلنا بعد شو قدرنا قلنا انا يمدبر تمورتنا ودي شو لا ريسبونسابيليتي لوبوزيسيون تمورتنا وصل الفرحه مقران انساو كرا ماغناسن ماس حسن موسي وكذا ماغناس ساتيتا دينو كوديسي كندا سي حسن الزوف لك كما سلام زولكم كذا بسمح حسن ساقين يعطيك الصحة سي حسن موسي تنمير تمقرات مثل هذا سكوديد انا ديكو ديك معنا مهند الحسنه كيلا لا ماغناس ساتي سيل زار ثمانية سي مهند الحسنه الزوف لك كما السلام عليكم الزول يعطيك الصحة مساء الخير فيك مثلا يعطيك الصحة صوت سميت لي راسك وكذا انا ديلو كذا بعد ان شاء الله مثلا سمير العربي انا نغمس سيل جا ثمانية انا ديليك مثلا مراد وشيشي وكذا المدرسة الداويت سيف جاي ثالث دا كنت مثلا مهند الحسنه كيلان مورا شغلي فاشو قدرونا كاد خمله فلان يتخر رايض ليس فهذاك كومونيكي لكن كاين كان نستعفو غدو غلاغ السجل لان كرايم دبرنا فلان هناك بوتفليقات السفغن خاطر نكونيك طلب تمثال تاكي يعني اشو قدرونا والسناقي خمله فلان سيرتو اني ابري لافير تمثال اثنين بواحد جا نزرا شو قدر نقد اللوح وكدا وحمدو يحيى نزرا لحني قال يتهم وحمدو يحيى وما عاد كان وقال يطلب السماح وما عاد نسينا كي نكون طلب غير سماح تيمسنا قلت لي انا ديك مشك سواطاس اسقسي نوا انكس الحين تمورت نوكس الحين كبرك ما نحسنا كيلا اشوف بالك يقوس في يدفلالي ثفاس في الجزائر عام 2060 وقال لك سيري في فاش الحكم خدم شي ساكنش نعجب خدم ناس الكونغري كاع عام 64 وقت بن بلا بعد يوسف بوبو مدينة رحمة ربي خدمت صح فوري يجم ديث هذا الجهاز مركزي للحزب اباراي سونترال دي بارتي الى سي قايد احمد في رحمة ربي يوسف القيون الوقت كنا بري دائما يطرح كل ما نجمع الكونسيل لا ريفوليسيون مجلس الثوره يطرح القضيه المؤتمر باش هذا الفرنك الحالاني لكن بومدين في الجوهره يزعف يوفر يروح على المروك يقيم هنا ومن بعد اللي قريون نقول مزيان لا جا فلان وقتنا لا نشري مزيان ديالي مالك صحت الامير عبد القادر نبغى نولي انت الى المسؤول الحزب قايد حمدي فرح ربي الكوماندر سليمان نروح نكشم نوفا سي محمد شريف مساعديان نوفا محمد شريف سيسبان نوفا كابويا نوفا محمد القصير محمد القصير بس سمح الحسن على كل حال سي فرام كيد لك شنو 62 ديفانار انا المسؤول مزوب بصح فريده يعني مش كي الدفاع ولكن يتاخر ومن بعد كي يصفغنت ومن بعد كي يكون فيه غارك وما يعني ذا سقسايم قران يمكن الحل حاله اشو قدرون خمله فلان وسنك استخرنت وخلاص كان غوي استخرنت قال قلان كيفاش نسن البوفوار انا تستخرن انا تستخرن اسمح الحسن لا انا تستخرن يعني خاطر ولا شك في سلينا ولا شك صح فما امشي توعي جمال ولد عباس امشي ندير تطبيق القانون الاساسي والنظام الداخلي للحزب شقوا على جمال ولد عباس من ميكو على الميليتون عقلين كاين للشاهد جمال ولد عباس اللي عاشوا سنه قاعد المكتب السياسي من ميك لا جمال ولد عباس مناضل الحزب المناضلين التسعينات كل كذاكي
ولينا يبقى الحزب زيه. بس سي الحسن يعني تقرا شي استخرن تنو تيستخرن شي صباح كذا كيقارن كاين بود فليقه كاين بود فليقه الرئيس شنو بود فليقه ليكزامبلينو انا زعما تيستخرن فليقه الرئيس نسن خاطر سرسنت بالسيف رئيس شرفي للحزب. ولاش نكاو القوانين الاساسيه اللي قاعد حزب التحرير الوطني الى البوست الامين العام. قالوا جاوني الوقت اللجنه المركزيه للامانه مساعد يعني قال مسؤول الامانه الدائمه واش هو منصب قانوني داخل الحزب خاطر يا المكتب السياسي في اللجنه المركزيه الى الامين العام. قالوا لا عمري قال لي حزب التحرير الوطني يخدم كلي قال خدم لي بارتيين بغيني قال لي البوفوار يخدم سياسه كنسي عجب اللي قداش كاينش نعجب يخدم السيس نورمال. يمكن سمح الحسن يعني ما يقدرش يمكن ناكشيني يمكن تشوف طفره تيضلي لكن كنت خرغاره مازال كان هلكا دوغالا غاش تو ولا يعني ما لا قداش يستعرف اخويا غلفانتيك ساو ناس فاغاش مي في غير ناس ذاك كاين ذاك لا يا با بلوس جمال ولد عباس سلخت واش هو في الركزه واش في الركزه ما اشتغلاش لا يكتب ذاك نابري ما يدخل الراي العام الصحف كلام الناس يخدم ذاك كي وخلاص نورمال. انا اسمح الحسن معليش فاكر فهم الامين العام واللي ورا ممبر دوكومنت معليش ما الحسن كي نعنيك فاكر نفهم يعني تراك شي تقارض ساو الناس تاخرون ثم بعد واضنا الناس يكتب دكاكيكم كون تاخر دارا هذا راسي ديكلون ديفيرون هذه ولا لا رياكسيون لا بوبيلاسيون مع الناس يعني اسك ديونيك تدبرنا كوكلينا سيدي يمكن يدبر الجاينس بيش نقال الصفقات بعد الناس. شوف خام الرئاسه لاني قال لك دبرن في الرئيس الناس قال لك تاعكم الزايد بزاف ولاك جمال ولد عباس وديك واش دخلوا بارتي المناضلين لاني قال لي سي شورنا قرويش باللي كي لقى لي مؤتمر جامع كونغري سميتها انصامبل يعني دي جماعه قال لك فهناك لو كي استخرناك المراه صافي جمال ولد عباس يجبد هذه يخدم مكانها ومن بعد يدفع الصحافه عام كيخدم مكانها يلعب الصحافه كل شيء يعجب يلعب ما كل شيء يعجب اي رئيس على الحق الرئيس الامر الواقع رئيس الامر الواقع ويزراو لاش وين دين باش يخدموا سير سكاكي الحقيقه تربيا ولا ليش على الحق الغورين كي ما سمح لي الحسن بن عايق كان يقول داخلني زعما غاسمي المناظرين كانوا كذا سمح الحسن كل ذي عليك كان كل ذي عليك تردوا غالا غورك لا ماجوريتي ابسون ما تسلى سوي لي عليه باطل يعني كسمح الحسن كي القيم كانوا كل تردوا غالا غورك حسن موسي يعني تيك نعطيك صامت هذا كذا انا فهمت راك شنو تخلط يقدر انا كثوره نسلا نزرا شو قدر هذيك بوحد جاذي عن تورا كيف تخلطنا نقدا ولد عباس السفغانتو السفغنارا يظل يصف هذا كومونيكي كي كنت صفاغاره اللي كان كلام دبرنا فعلا هناك مازالت سكرتير ناسيونال يهلك كان ديوغال وضنا هناك بود في لقات السفغان يعني تخلط ديمقراطي قدر كما شي غاد فعلا ريجيم وكلي تموتنا هاني تشاشي كرا لو فلو لومبيغويتي كي بالك اتشو قضى في الجزائر بوزكا دغلاس فوق الدور دغلاس خلاص الا تروح ملك الكل جزائري تروح للمتحف خاطر بوتفليقه كان يتالس تروح شي في التحرير الوطني سوف عندك الكوميتي سونترال سوف عندك البيرو بوليتيك مش حنفسي يسلموش لعب بالسياسه كنسي عجب دونك ايني كان غورا ما كاينش مسخر بس مسخر اما حد الحسن كلا ناقم كانوا كودي مشغل فهم الحسن كلا ناقم كودي احسن موسي زعما سلا سقسينو اش قدرنا كذا فلان سقسفانتو سفغانا راه ظلينا كنت صفاغاره الو هاد احسن موسي الو Oui, oui, je vais la question, Salim. Est-ce que vous m'entendez? Allô? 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 Ok, d'accord. Parce que là, il y a une interférence de fil. Il y a notre ami Mohamed Hassan que je salue. Il dit que je me mets en ligne au moment où vous me posez la question. Tu m'entends, Salim? Bien, toi là. Allah يبارك. Donc, encore une fois, Azul Flaouni Kouli, et puis Azul et notre ami Mohamed Hassan, ils invitaient, j'avais omis de le signaler tout à l'heure. Voilà, Salim, puisque vous m'entendez bien, ça y est, le tout ce qu'il est en train de faire, il le fait derrière la Constitution, derrière les lois de la République et derrière la démocratie. Les articles de la Constitution, les différentes lois,
qu'eux-mêmes avaient soumis à l'APN et qu'on avait voté. Tout se fait dans l'ombre à Salim. Donc, qui est quand même très très important à Salim. D'abord, d'exprimer la solidarité nous avec tous ceux qui ont marché pour exiger la libération de Kamel Bouakaz et tous les prisonniers accusés à tort, comme je condamne vivement l'armée la façon dont a été traité le jeune supporter du NCA par la police lors du match Yaden. Ceci dit, Salim, personnellement, est-ce que vous m'entendez encore, Salim? Ok, Allah يبارك. Personnellement, je crains fort que أنا أعطل السوجياكي نولد عباس ورباعيس ne parler que de ceux qui n'apportent rien à l'Algérie. وعلاش؟ خاطر تلاقي ولد عباس ويحيى et compagnie Salim, selon moi, ils ne sont que des ingrédients qu'utilise le pouvoir dans ses habituelles recettes. Ils stabilisent les ingrédients des recettes. Mais ça de préparer à chaque fois des plats empoisonnés. Je dirais même des plats impropres à la consommation. Certes, il a en compte les bonnets qui sont réels en Algérie, c'est une réalité. Mais il est urgent, à mon sens, de passer aux choses sérieuses. Et les choses sérieuses sont l'avenir de l'Algérie et les aspirations de son peuple. Ils ne sont occupants des choses sérieuses que les vrais patriotes et le peuple lui-même. Oui, il y a une lutte clanisme à l'intérieur même du pouvoir. C'est une certitude. Moi, je suis convaincu qu'il y a une lutte clanisme au sein même du pouvoir. Mais cette lutte, Salim, ne trouverait tout le temps autour d'un homme de consensus à présenter lors des élections d'avril 2019. Donc, il faut dire que les chefs des clans, puisque Karaya est une lutte de clans, mais à mon sens, les chefs des clans, ils existent réellement. Mais ils restent cachés derrière un certain nombre de rideaux. العاده انه اركضنت من داوت وقدم تبعنا من داوت قدشن دفير فرنت من داوت بصح اني سويسوس عندي استراتيجي سي كولا استراتيجي نسير مسكين قدمنا ك بوحجات كسنو تسرانا تكسنا وكي ودع بسران تكسنا يعني سيني فانا ضوضون يعني تمثلتاكي مش كتصور ذاك لا اركضاكي وثاني لو فلوكي سي كولا استراتيجي باش انا وضع 2019 اكزاكتوم. Ok, justement, les fantômes de la nuit. Il y a des fantômes de la nuit, notre ami Mohamed Hassan, ni personne où ils seraient annoués. Enfin, on imagine à peu près annoués les fantômes, les chefs. Pourquoi ils activent? Parce qu'on n'a pas de chef d'État. Et les chefs, les fantômes, ils utilisaient les potentialités, les atouts faillibles pour imposer son norme. C'est-à-dire, à la fin, les clans au début, ils ne fonctionnent pas malheureusement sur la base de la Constitution et des lois de la République. Mais ils recourent beaucoup plus à la loi de la force. Les intérêts de la nation, c'est le dernier souci. Je préfère être terre à terre par rapport à tes questions, à vos questions à Salim. Sinon, comment expliquer le scénario de Bouhadja, de l'APN, qu'on a poussé à la sortie faisant fi, il a fait fi de tous les statuts de l'APN et passant outre tous les lois et les articles de la République. 2 mois de théâtre, شهرين نكون خدم التياتر شهرين de perte de temps شهرين de perte d'argent شهرين de mépris du peuple et voilà que c'est autour de Fouran Noulda Abbas qui est malade pour certains congédié pour d'autres démissionnaire pour une 3e catégorie. Il n'y a que le peuple miskin, il n'y a que le peuple qui ne connaît pas et ne saura jamais justement la vérité. Donc encore une fois, c'est-à-dire pour rester terre à terre à Makassimir et éclairer notre peuple à Faloufagé, le pouvoir en place, il active son tête. Ce sont malheureusement, encore une fois, les fantômes de la nuit qui ont pris la relève et qui préparent juste le lendemain de l'Algérie, juste à ce qu'Anikan, parce que je n'ai même pas planifié une Algérie sur une semaine. Je ne dirais pas sur 10 ans, 15 ans, à 3 mois.
planifier la journée du lendemain. Un lendemain honteux, malheureusement, que nous découvrons à chaque fois que nous nous levons. D'où toutes ces nouvelles, la télévision, les nouvelles, les farfelues, décousues, honteuses, scabreuses, et nous apprenons à chaque fois des malheurs, des coups, des sous-coups, etc. Regardez ce qui se passe ces dernières semaines. Vous comprendrez tout. Que ce n'est pas l'article 36 qui est appliqué au sein du FLM, qu'il a Vergaz le plus âgé à remplacer ou d'Abbas, ce n'est pas le cas. Que Mouad Bouchareb occupe les postes illégalement, que Bouhadja Stakharant Bla Kawanin, que le bureau politique du FLN, j'ai appris à Staguin, il est dissous, et que les 4 partis de la coalition, à savoir, ce n'est même pas des partis, c'est des appareils, encore une fois, c'est des gens qui applaudissent, qui sont là, qui ne savent même pas pourquoi ils sont là, aussi bien le FLN, le RND, le parti de Amara Ben Younes, qui se sont réunis par Itil Staguin, sans les chefs Msen, sont les 4 chefs. À Chimie, on se pose des questions, et ils ont approuvé, ils sont entendus de représenter Bouteflika prochainement à les élections. Donc c'est une cacophonie. C'est une cacophonie qui s'apparente à une honteuse pièce de théâtre qui n'en finit pas. طيب يا سي مسيدنا عليه كان كودي سمي الله ربي تيكتنا نعطيك الصحه مثلا وكذا نغمى سي تزار تنمير ديمقراطي مثل الساق كودي سي سمير يعني هضر يعني الريجيم ما جيت 62 malgré les crises la plus grande crise des 90 malgré ça il a dépassé les crises à un niveau de panique c'est une cacophonie, c'est une vraie panique. Il y a une stratégie derrière. اسمح لي سلمى زول فلاش زول لك يودي تبع تدوين ثانويا الى قبل ان يريد الحاجه الى كان خصو باللي تفضل اكيد نت مالغري لي كريز قلنا لي كريز يعاش استمر لا كريز 60 لي زاني 80 88 91 هذا بصح الريجيميه يطف خاطر يساعد تولي ناس مازال يتفار فيها ابري لي زيفينمون 2001 لا كريز ايكونوميك تو سا خاطر نفيزرا باش يخدم يسعى لي بون لو رولي هذا مثال يطف العسكر يطف خاطر كونت اون بارل du régime, mais la façade politique, c'est la façade économique, la façade politique, la façade militaire, c'est-à-dire l'Algérie profonde, mais c'est vrai, le régime est en crise. maintenant باللي الحكومه ثوره حكمن توازن 6% ديال الكره الكترال خاطر هي كريز دي ليجيتيميتي دو ريبريزونتاتيفيتي بوليتيك مي اون فاس المشكله سي كون فاس ولا شو مالكرا مش ولا شو مالكرا سونس بروبر دي تيرم مي خاطر لي فورس سوسيال كي سوبوز اواني لنا كثوره اواني تاع شركه مرتضى خاطر اللي اكسيسيبل يفو لو ريكونيتر كلشي اللي يعاود غادي توازنوا سونس بوليتيك سونس ايكونوميك يعاود يتوازنوا خاطر السنديكات في الموفمون اسوسياتيف اللي جانا كثيرا ترى نظر للسيناريو الى انا كثيرا خاطر سي فري لو سلام الى فابل لو ار ان دي لو ريجيم اون جينيرال الى فابل مي ماشي لن اون فاس ما تظهر لي براتيك خاطر الشعب الى دي اكسبيريونس تري موفيز l'expérience des années 90, des expériences de l'échec, la reproduction d'échecs des mouvements sociaux qu'on a vécu dans les années. Chaque jour, les organisations politiques de plus en plus. Oui. مثلا العرب اسمها السي العرب اسمها كادو غلط مسألة تاكين لوبوزيسيون لا سوسيتي سيفيل او الشعب صح قيمة هكذا مسألة تاكين كانوا البوفوار نيفاثا مع درا يمكن تقال كذا غبر روانس جوست بور هنا كدو ذا كينوني ديجا مسفهمين سانو استراتيجي ناس تون فري بانيك يعني مكوليون البو ديسيدي سوسي هوان ستكو تليفون ساكيون دير ساولا زكا دير ساول وايض هذا يعني اون بو ايماجين سيناريو كيس لا بانيك جينيرال لي ديسيزيون خدمت كان كي دو جور لون دي ماسون باش بلا ما خمنا رزدات نعم على حسب الراي جو نو سوي با دون سكري دي ديو
واللي غير باش نخصوه دون لو ديتاي كامله مي جو سي بلي il y a une feuille de route qui s'applique sur le terrain politique, économique et social. soit راسي غرس ازال واحد كيما سبسنا بطريقه ما بريباري لي زيليكسيون بريزيدونسيال dans la période d'explication وتعامل انه قالنا راه وتصنع il y a des gens qui réfléchissent qui travaillent des trucs زعما خدمنا سنزيك جو بونس على حسب الرايو اون بالافي بلي لا في دو روت تبدا صافي لونتون tu as les élections, les sénatoriales, les APC, du secteur économique de l'insel, de l'Ascar, des trucs. Il y a un jeu de Tbilin, Blik, Ahmed Lahul, dans un point de mire, c'est le cinquième mandat, même le cinquième mandat, c'est vrai, mais c'est la mais c'est Ferranera sur la Bouteflika. Mais normal, l'essentiel, c'est sûr que là. Je pense pas ils sont dans un truc de panique. Nous avons des chefs de même, la feuille de route, c'est une opération où c'est le home, c'est vrai, ça fait des aïeux, des résistances, des contradictions. Mais je pense bien c'est le home de طيب bien, comme كان سي سمير مس محمد الحسن كيلا سلاديك مس نسمي العربية درا نظام قيس عني فeuille de route زرا شو خدمن tout est programmé, tout est une bonne stratégie. زران أين ضرنا كي ديجا حسبنت وزران هذه ضرو؟ لا لو كان يا ريت لا كاع يقول لك عن الطموح داخل لي ميليتون لي زاني 90 كان طيب لوح اكو ليكيب يكس عن الطموح باش تطفن الحزب وسورتو ساعه شنو الجهويه الريجيوناليزم فقيت لا مستوى كسارة خاطر مجتمع متخلف شعب متخلف ما زالت العقليه من كل الجهات كيف الجهات الو مازال وسعينا ثيفت ما لقلا بوتفليقه هذه من كونديداتور نتاع كلاس نغالا فلوين يطفن ابارتي لا فلان ما لقلا بوتفليقه دي ترشخاره اوتوماتيكمون يغال نتسلمو الكونديدا البريزيدونسيال يدون يوم طيب بلوح يروح يجلس بالخف الى قضيه دوبليغا كي قال ديس كنقبريل ويزرا يطلع الحمد لله يحيى بلي كما كان يجيني في لاقه ثلاثه اخر قبريل ويرين ولاش ومن بعد البارتي لا ماجوريتي سو مليون وش ناخي بين مليون ونص 20 مليون 30 مليون هكذا دونك يسعى الطموح باش الانسان ما لقى له ولا اللي هو بوتفليقه البديل سي طيب بلوح فهم داكا فيجي ولاش ستادير اعمر نقرين الرئيس بون الى تصل المبررات تصل سميس السباث يجلس ديكسي وناس الدكتور جمال ولد عباس عطاش محسوب يقال ما كان يلعب ما كان ذاك لوكي المسرح السياسي ماشي اشي ميثورة اسمح لي حسن لكن اشي ميثورة تكسن على السباثة كي باش تصفون ساعة دايم الوقت تجيرين الكوتيديان اسواس خاطر ماشي لا بارتي النظام سي لادمينستر بون البارتي ستادير النظام سي لارمي ولكن لارمي وخلصها كشويه قبيل سي لادمينستراسيون كي جير 62 فورا لادمينستراسيون تجيري لاجيري يعني ضاد كذا هذا وقت كانت وقت نسى الشعب هنوني ديجا تنفيذ اكزيكيتيف اكس الحي اوكي قيم كان الشعب باقي مسكين الغرسن قال الشعب الغرسن فكثرت باش يقول حوايج مثلا كذلك يصور دي فريق ساسيت الديكواتي استخدام في البروجي لي لوجمون باش هذا لا ماجوريتي سكتن داير من كل فرق الكلام العيبات باش في مزدوغين كنقول الحمله الانتخابيه طرب يا سي محمد الحسن كنا نايق كان كودي ماس حسن موسي ذي الجهه عندنا هضرت على بانيك ماشي لا بانيك المهم الفلواقي قدرنا كان ذي كذافو ذي الجهه النظام دي انا حاجه سوهم انكور بلوس سي كيف انا قلت سيرتيت لوبوزيسيون سي حسن الموسي زعما تفهم هذا لوبوزيسيون كي نسون دوفون لا باغا ياكي دوفون الفلو ياكي دوفون فريديك نقول زير
تشيك يمسفها كم كوا فريدي سوفرنر فريدي زعما داوري تو لي دونجي تمورتنا ذي الوقت هاكي اللي بارتي دو بوزيسيون كون زراره سي كوا لا استراتيجي. اوكي. على كل حال j'aimerais juste apporter une petite clarification par rapport à ce qu'a dit notre ami Hassan Laribi, que je respecte beaucoup. Non, je suis totalement en porte-à-faux par rapport à cela. Les gens qui sont au pouvoir aujourd'hui n'ont aucune vision politique, notamment politique, et économique aussi, ils n'ont pas de vision. Pourquoi? Parce que l'Algérie à bon port, si vous pensez que ces gens-là pensent à guider l'Algérie vers des destinées meilleures, profitable à la nation tout entière, c'est une erreur monumentale. C'est qu'on se court maintenant avec tout ce que nous avions vécu, avec tout ce que nous sommes en train de voir chaque jour. Il y a une panique, oui, il y a une panique au sommet. Pourquoi? Parce que d'abord, ils ont compris que le peuple ne consomme plus les démarches. Le peuple, on en a marre. Ils l'ont compris, ils le voient des stades, ils le voient sur la rue, ils le confrontent chaque jour. C'est des médecins, c'est des journalistes, c'est des ceci, c'est des cela. D'abord, et puis il y a des capitales étrangères qui ont lâché justement Bouteflika et consorts, ils l'ont lâché, ils lâchent ceux qui sont au pouvoir aujourd'hui, ceux qui tiennent les clés vraiment. Je pense qu'une selon ma vision, moi je peux me tromper. Je pense que les capitales aussi bien françaises qu'américaines notamment lâchent le pouvoir à Guinée. Et puis il y a aussi la contrainte moyens financiers. C'est fini, nous avions compté sur le pétrole, tout pétrole depuis X temps. Aujourd'hui, le pétrole ne répond plus. Nous avons besoin de beaucoup de sous, de beaucoup de devises pour arriver à subvenir à 100 millions d'habitants en l'an 2050. Je reviens, Salim, vous m'avez posé la question par rapport aux partis politiques, je vous réponds. Mais bien que le peuple fatigué, bien que peut-être j'ai mis beaucoup de temps à répondre à l'observation de notre ami Laribi, bien que le peuple il sait parfaitement tout ce qui se passe en Algérie, il sait qu'il est méprisé, il sait qu'il est le dindon de la France Salim. Il le clame haut et fort dans les stades, les cafés, les voies publiques, etc. Bien que nous savons que les institutions là sont à la traîne aujourd'hui. Subhanallah, nous ne sommes pas en train de discréditer les institutions là. Que notre constitution n'a plus de respect par les gens qui l'ont rédigée, par les gouvernants. Que notre tissu industriel est très très faible, par rapport à nos dépenses et à nos potentialités. Que notre justice est gérée par téléphone. Que tout ce que nous mangeons à Salim est importé, nous le savons. اوكي سي موسى انت قضاك بالك عطاسي نظام بصح داكشي تفهموا لا استراتيجي ديال لوبوزيسيون ثورة اللي كرا مازال داخل البرلمان اللي كرا دي فرات اخر من شغل الموفمون المواطنه بصح سي كوا سي استراتيجيه يعني شوف انا تصور ثورة لوبوزيسيون كي تمرتم هي justement malgré les problèmes المشاكل اللي كلهم قرانا ce qui est malheureux aujourd'hui et on va le dire c'est le silence de l'opposition malheureusement c'est le silence des intellectuels des historiens des journalistes des hommes de justice on en a en Algérie mais je ne comprends pas pourquoi on s'est tué nous avons aujourd'hui installé plus de 140 titres de journaux ça a plus de 20 chaînes privées ça a plus de 150 juges de la Cour suprême. C'est 6 millions les étudiants diplômés chaque jour pour vous montrer les potentialités de ce pays, des gens qui peuvent réfléchir. Nous installons les 40 partis politiques avec un agrément et nous nous laissons vendre, nous nous laissons emporter par ces vagues d'échecs et de médiocrité comme de simples gens. Nous vendons comme des bêtes de l'opposition qui se vend comme ça facilement. Notre devoir, notre responsabilité, la raison pour laquelle nous avons créé un parti politique, une chaîne privée, un journal d'investigation, ce sont justement, il a fallu qu'on respecte la devise là. C'est presque du sacré que d'avoir un agrément de parti politique, car en défend, il y va de l'avenir du pays et de son peuple. Salim, l'opposition n'a pas d'excuse, selon moi. L'opposition n'a pas d'excuse. Elle assume la responsabilité. Elle est aussi, c'est une certitude, elle est aussi responsable de l'échec cuisson qui s'aggrave d'année en année. L'opposition, il dit ça, un agrément, elle est donc sécurisée. Elle est couverte pour dire non, pour s'opposer à toute malveillance. Elle doit faire des déclarations, elle doit agir sur le terrain, des actes à tous ceux qui décident le malheur de Mours,
il a une femme. Donc elle doit se présenter à l'opposition en alternative et se positionner comme le porte-parole du peuple. L'agrément, il faut qu'il active. On est muselé parce que le pouvoir, il a tous les moyens, il a l'armée, il a l'argent, il a ça. Le parti politique, il a son agrément. Avec cet agrément-là, il peut faire sortir le peuple. Et c'est là où l'on voit quel est le parti politique solide qui n'est pas solide. Très bien. سي مرشد ناخم كانوا كوديما السمير العربي سلا رزق مثلا حسن مرشد وقد محمد الحسن كيلان يعني هضره سي كولا استراتيجي ما سان استراتيجي لوبوزيسيون كي ديفون كي تهضر تقال بالك هذا فواكي نساسا نفايدو روتي زاش خدم لي بارتي دوبوزيسيون كي اسمح لي كسالي قال عليك ذاك الحاجه الا قنظر صدر ما تشد نهضر اي نظام يسرقوا نهضر في الواقع ماشي جو سوي ديفيتيست صدر يا رينا فوت يا بوكو شوز افير الناس اللي تخدم في البوليتيك سي با اون كيسيون داغريمون ماشي داغريمون صدر دي العباد خدم يبوف رونفيرسي يبوف faire اي زمان ما فهمتش سي با اون كيسيون شاب داغريمون لا ماشي داغريمون نهضر الواقع اليوم يخدم البوليتيك لا فهمني السميه اللي بغى يخدم on peut pas dépasser une situation bien précise si on ne connaît pas les contours de la chose du point de vue objectif. ماشي اللي رينا فوتر بزاف الحوايج افير سير من نهضر صبر الشعب بصح يسجل غير يهضران اللي يهضروا كثيرا ولاش يديروا ولاش الخدمه ليكونومي اللي بلوكي le gouvernement ne représente pas la majorité la فرض نهضر اي تبغي on peut tenir tous les discours et البغعه زعما الدنويس هضر في مهليش مي باش نخدم بالبنيان ريال بور شونجي خاطر باش دوغ غساني عداد خاطر عندنا كريز ايكونوميك الزير قريبه غاليه يا موفمون انسيركسيونيل تو سكو فير لو ريجيم يغلى راه كتكسا فيدير صافي يكون سبوزي دي كيسيون كوميم وين الريجيم باش هذه غاليين هذه بالدول ناوينا نسكر الصباح تقدر ديك فيسبوك نعطي فيها لابيل ناوينا الحوايج بدلت نو لي شوز نو سو باس با ايسي انا ضربت بالبوزيسيون لي بوزيسيون سوا بازافرون على المواطنه يلفو توس نيغوسيين رينيغوسيين فيراج لو ريجيم يقرا لا ما نيغوسيش معاك باسكو اشهر باسكو يزاد كي بيز ريان سي اون كاسيون دو رابور دو فورس لا رابور دو فورس الوين باش يسوى بنان اون تيرم دو رابور دو فورس الوين يصح فلما انا العادة انا درقون تفسير درقون تفسير في منسل خاطر اسغلي الدول توت فورم دو ريفوليسيون لا دو ريفورم تحوايج البنيان ما نظرت دوك الناس ديت اون تيرم دو بروجي ايكونوميك واش الفرق بين لوبوزيسيون ديموكراتيك واحد الريجيم سمي بروجي ايكونوميك حاجه كنت بغينا ديك السنه سكير ما قدناش العباد اون تيرم دو بروجي ايكونوميك يبرونو توس الليبراليزم هذا باش يبنوا السنديكات باش يبنوا هي دي اكسبيريونس باش زمرنا نخدموا باش الشعب يدير في با كونفيونس c'est-à-dire تاريخ ديالها on a eu des expériences soit avec les islamistes, les berberistes, les communistes, avec tout ça. Est-ce que oui ou non, ils ont fait un temps d'arrêt, ils ont fait le bilan de leur expérience? Non. Personne, on a vu toutes les expériences qu'on a eues, on a vu où il y a une très bien. J'ai pu mobiliser, on a fait un temps d'arrêt, الخدمة هذه الغلط هذه الفخام اللي تخدموا لا فيهم. طونك اشتيو وتواخذ مرة وزمرة نحاور بزاف. طيب يا سي سامري نعيقم كان كودي سلف الحم قرا ساق مثلا مراد وشيشي وكذا سلمات الداوي ديف قايد سي مراد زوف لك مرحبا سيسي. ازول وي. ديك الصحة سي مراد مثلا مراد اش دغ بلا مقانتو تمورتنا لا باغايا كي قدران فوق قارون بعد انا قارون لو ريجيم تمورتنا لي ديسيزيون كي يقولنا تصديورين كم كا سي ديسيزيون بالك و دي فانيرا نوتي ديبوين يعني ستون لا باغاي لا كاكافوني كي قدران تمور ذيك قارف تمورتنا ناغ سي لا باغا مازما دنا دي لوبوزيسيون لو فلو دنا دي لوبوزيسيون انا دغ بلا مقانتو تمورتنا Non, je vous entends très mal. Au Fimari, wesh. C'est là, c'est quoi le problème? L'opposition, c'est les régimes naturels. C'est quoi le vrai problème? Allô? C'est Morad Salad? Morad Chichet Salad,
بالك اسينتي كلتنا مثلا غاتي تفنك بالك هذا في الامكان سي محمد الحسن كيلان انا دوغالا غورك محمد الحسن كيلان دوغالا غورك في مسألة تاكي لوبوزيسيون دراك شنو يعني تفهم لا استراتيجي نسن فعل مثلا ديسميسيون ديبوتي لكن كيما فاد فغا اخي سوبرات فغا سي البرلمان كيما لو فغا 10 ناض فغا نكودي يعني وغادي فا وحدس يتسكلارات فغا نكود سويا يعني يبغانا تفهموا كل جماعه يتفقارك شنو يعني الاستراتيجيه نتاع كذا يعني ممكن تفهموا داك الشيء سي محمد الحسن كيلان ما محمد الحسن كيلان قاني يروح انا سي احسن موسي سلاضيد لا استراتيجيه يعني مش كاينين سويبرات في البرلمان بصح كونديسيون ديالنا في 10 ناض فهموا كودي تفهموا يعني كمان يوني وكذا هذه خمل با وحدس يعني ممكن يتسارجوا هذا ممكن يسعى كونفيونس par rapport à Roya. Oui, justement, c'est là. Je reviens un petit peu, encore une fois, je suis à Cheikh Salim au collège Tchova. نتقرر لنا باللي سان l'agrément. L'agrément, c'est un registre de commerce pour un commerçant. C'est une attestation d'études pour un étudiant. C'est un diplôme pour un médecin, etc. L'agrément, politiquement, reste dans le cadre des institutions de la République, reste dans le cadre de la Constitution, des lois de la République. Et Frédéric Sabril, contrarie, oppose-toi à moi, amène-toi avec une alternative, remplace-moi, pousse-moi à la sortie. C'est ça l'agrément. C'est ce que je dis à notre ami Laribi. C'est-à-dire que ces gens-là, l'agrément, de côté, ils sont là dans une salle à attendre. Non. Il y a quand même un certain nombre de contours politiques. Oui, مش لاقي انا رب العالمين السفن بوحدها دون ليغاليتي ونديون النظام لوبوزيسيون اش تقارن كاين ويا جبار وفريداكي سلاسكا وغنخدم نستو لو نوفو ايلو qui n'est pas homologué, qui n'est pas légaliste, qui n'est pas selon la Constitution, etc. On insulte le peuple acadien, l'opposition, elle ne dit absolument rien. Une déclaration de France, il parle de mort, l'opposition n'a absolument rien dit. Il a policiers, il a fait ce qu'il a fait. Mais on ne le casse pas de cette manière. Très bien, كانوا كذا هناك يغنى مثلا محمد حسن كلال فاسا تمام في مسألة قسم محمد حسن كلال سلاذي دكاتورة ما اسمه محمد حسن كلال نعم دونك انا كنت في لوبوزيسيون كي شي نمك سوالا لا استراتيجي نسنا ما سالو استراتيجي ديال الوقت كان دا عطا سيدي هضرنا في لا بانيك لا باغاي كدافو اش قلنا ديال الجان نظن حريش يعني قابلون يعني لوبوزيسيون Mais quel va y avoir l'opposition de l'Algérie? On n'a pas de position de l'Algérie. Donc, à qui nous dit Léon, ils ont dit comme cela, ça a l'agrément du parti, l'agrément sérieux de commerce, c'est l'argent. Vraiment. Mais اسم الحسن كذا زمرات دار فوق هذا وزمرات انت بك تلقاو الشكار زمرات تلقاو الشكار كلها. علاش؟ الأحزاب الإسلامية يقول ساعات شوية الصوت وأنتم نستغرق اللعب. Rien. Mais il y a c'est simple. L'agrément. Pourquoi est-ce qu'il y a un l'agrément? الغزالي. قلت بها كيك 89 كناش نعجبها الخدمة الديمقراطية حقيقية الديمقراطية فيريتابل الديمقراطية شي الفرق بين لي بارتي اللي قريب من الفافاس الباكس البارتي سميتها كريم بالقاسم السوغ سميث بارتي بن بلا قال لك وقمن تنقو خالد تنقو بريد سخل من دي بارتيين جديدا اكتزلن في لارجون في دريمن دونك ولاش لوبوزيسيون خاطر كونتر بارتي ولاش النظام اللي يخدم كنساعدو يتشكل يعلم باللي ولاش وين اجدز كنقبريد ولاش ربي قيم كان لي الحسن كي الناس تما غرينك باتنا مراد وشيشي بالك افريد قاعد يسال وجالس المدرسه الدوسي في قايد سي مراد يتسلط ماس مراد وشيشي يتسلط بيان سور ربي جو vous entends très bien سي مراد وشيشي كي بغا تما غرينك في لوبوزيسيون هضره لو بلو غران بروبليم انت شيتورا سي لا باغاي لا بانيك دو دافو نا سي لا لوبوزيسيون كي قلنا ليكسبيكتاسيون تاع جاست فارج شنو نغف لهم قرانتورا ان طونك
Chine en tant que militant des droits de l'homme, en tant que militant de terrain, c'est quoi le problème même Coran nature? Bon, d'abord, militant, c'est un titre que j'assume très mal. Moi, je suis militant à la limite, je lutte pour un certain nombre d'idées, mais bon, je suis très loin d'être militant. Les partis Kim Belkacem et je dois rappeler que c'est l'un des rares. Est-ce que l'opposition est actuellement en mesure de constituer une alternative pour le pouvoir? Malheureusement, elle est endogénisée. C'est le système. Voilà. C'est quoi les raisons? C'est Mourad, il n'y a pas un soutien populaire, il n'y a pas de figures historiques Zmanania ou Nerzdet. C'est quoi? Moi, je peux vous répondre tout de suite. Ils se sont constitués en appareil. C'est des appareils, sans les élections. Apparemment, ils n'assument pas leur position. Parce que qu'est-ce qu'un parti politique finalement? En sciences politiques, il y a une règle simple. Un parti d'opposition est là pour prendre le pouvoir. Donc, il doit lutter pour déconstruire le pouvoir et prendre sa place. Mais chez nous, on n'a pas l'impression que c'est le cas. Belek, pas de désespoir, non, vraiment, ils sont constitués en appareil qui participent plus au jeu du pouvoir que pour prendre sa place. Et je crois que les faire une Sénégal, c'est Mourad Chichem qui t'aura Chine. Ça fait partie d'une stratégie où la hiad la هناك دود الشغل ديال المشاكل هكين صافي تبين يعني على باكا ديك داف وياكين سي كوا شو كذا كذا فلان بوحجات ولا ذول دي عباس ام تفهم لك شي نيتي مسالينك. Écoute, écoutez, je veux dire, pour vous, voyez, il me semble que le pouvoir est en panne. Il a tellement joué seul, c'est comme une roue, se double vide, le problème, c'est un problème d'élite et d'opposition, pas un problème de pouvoir. Le pouvoir, là, c'est où ses limites. من بعد تفتخر وين تولد عباس ولد بوحجة الخاص السناس etc. Pour moi, c'est du théâtre. Moi, il me semble que l'opposition qui ne joue pas son rôle. Ils n'ont pas le pouvoir. Et à quoi on peut s'attendre قبل 2019 كي نزاقنا أنا مازال 24 أقل تفراني ناقين 2019. J'ai pas entendu. ناك مازال بالك 24 أقل شوية في لي زيليكسيون 2019 لي زيليكسيون بريزيدونسيال اللي مرة تولى c'est un événement majeur. À 4 mois d'une élection présidentielle, on continue à jouer ce théâtre. Ça donne même pas envie dans la musée. C'est bon, nous n'est réglé ça. Moi, j'ai bien peur d'une chose, et je le dis clairement. J'ai bien peur qu'il balance la société, qu'il pousse la société à la violence. C'est-à-dire une tension électorale, une tension plutôt à leur manière, pour éviter les élections de 2019. Parce qu'ils sont là, ils savent très bien que le président est malade, que le président n'a rien, absolument, enfin, le fameux président n'a aucun, comment dirais-je, il n'a aucune prise sur la situation du pays. Bon. طرا بيان يعطيك الصحة سي مراد وشيشي تنمير تنقرا داس المدرسة الداويدي ديال كودي سيف كايت ما تحس المؤسس لا راس ديالها إما سي مراد وشيشي يعني يوجد une stratégie de après moi c'est le déluge يعني une stratégie de violence باش تزاد في السبات nous ne sommes pas prêts ده جنرايون 2019 قد في السبات نظن بور السبعة انت فرناكيا دراسة سيناريو بوسيبل ديال الوقت هاكي. Effectivement, aujourd'hui, le pouvoir joue sur la violence. Il joue sur la violence, c'est son cheval de bataille. Il est violent, il est né dans la violence, il gère violemment et il veut pousser la société à aller vers la violence.
pour gagner du temps. Pour gagner du temps, on est afin de trouver un nombre de consensus. Un zéro pour eux, un zéro pour nous. Ils cherchent quelqu'un, les fantômes de la nuit. Sauf que je voulais juste te dire, nous avons atteint aujourd'hui, pour te parler de pourquoi l'opposition n'agit pas, pourquoi l'opposition n'a pas d'alternative. Parce que nous avons atteint un seuil de médiocrité difficile à améliorer à tous les niveaux, au niveau de toutes les entreprises, les institutions, les leaders de Daïra, de mairie, maire, chef Daïra, les postes par téléphone, responsables d'appel, comme ça, tout se fait par téléphone. C'est pas ça fait au début, il n'y a plus de constitution, il n'y a plus d'articles de loi, il n'y a plus de démocratie au sens propre du mot. Nous sommes donc tirés vers le bas. Et nous n'avons plus de grands leaders comme dans les années 80 qui tirent la société vers le haut. Nous avions des leaders à la tête du FFN, du RCD, des Saïdi, des Ramou, qu'on soit avec eux, qu'on ne soit pas avec eux, les grands leaders de l'époque, Talbi Ibrahimi, tout ça, Addassi Madani, qu'on soit d'accord ou pas, mais c'était de grands leaders qui tirent la société vers le haut, des discours de haut niveau. Donc les gens qui étaient au pouvoir avaient peur à un moment donné. Nous avions une opposition, certes, qui a joué son rôle, qui a gagné les élections, mais qu'on avait cassé, le 6, il faut le dire et le redire, c'est le seul parti politique, mais sinon le FLN n'est pas un parti politique, le RND. Les partis politiques d'aujourd'hui, il n'y a pas d'alternative. Notre opposition réplique à ce qui de temps en temps aux déclarations du pouvoir par des petits trucs de rien du tout, qui sont les déclarations du pouvoir, elles sont souvent insensées et ridicules d'armée. Donc nous faisons dans la cacophonie, dans le ridicule. On n'a pas, pour répondre encore une fois à nos amis intervenants, tout en les respectant, on n'a pas de stratégie. Nous n'avons pas de stratège aujourd'hui. Et pourtant, l'Algérie, 6 millions même d'étudiants universitaires, diplômes universitaires par année. Nous avions des doctorats un petit peu partout en France, au Canada et ailleurs dans le monde, en Angleterre. Nous avons des doctorats en Algérie, nous avons des anciens historiens, des juges. Où sont ceux-là? Il faut qu'ils interviennent. Pourquoi se taire? On va vers la dérive aujourd'hui. Nous ne sommes même pas capables, avec les moyens de bord que nous avons aujourd'hui, les quelques 60 millions, 80 milliards, je dis milliards de dollars de devises que nous avons dans nos poches aujourd'hui, on ne pourra pas tenir 3-4 ans avec MFN. Et si on reconduit le pouvoir avec Nigel, on le reconduit encore une fois, si on laisse encore une fois les 4 partis de la coalition danser tout seul, chanter tout seul, faire le bruit tout seul, les regarder, les commenter à longueur de temps, on n'ira pas loin. طرابي سي سيدنا عليق كانوا كودي ما سمحت الحسنه كلال اسقسين قالوا كودي كنا هناك اشو السيناريو اكوان بو ساتوند اشو زعما نرجعوا لزداتورا افيك ليكسبيرونس تاعك شيني تاع شحال قد مضى عندنا قلنا ساتيت مورتنا شيني ان بو اكوان بو ساتوند على الزاتورا شنو الحل ديال اكزاكتومون زات لي سيناريو ياك في الحل داير اليون عند افضاني بردان ثم ماذا بوتفليقه يطفيت انسان حما بلي كذيري هذه 5 كام ماندا يبان السيتيان يبان البارتي لا فلان ثلاث وسايدي الدون ثلاث وناس بالجهنسن معاذ بوشار ما تصو غاسي تفايش الماندا 5 كام ماندا وطويله تصم وكي قانون الحياه باش يقول لك فيليش وفوسيس كل شيء وين فارق تشكل بلي كل ساعه ورا المضراني وخمس سنين ويتمس فوالا ماذا قلا الا بلي كذا غادي يوخر وتعدى وتخدمها الكونديداتور نتاع كلاس بوتفليقه ما طيب له حاجه كيفغاني تبدل فوالا تسمى ما تسماكش السؤال مالا ماشي بوتفليقه طيب لوح طيب لوح يبغاك تقرر بلي غادي ليه مي طيب لوح تفيتش انسان حبا بلي كنسا يغال المسؤول لا فلان نسا يغال رئيس الجمهوريه كراتي كتسمغنيك تنميتي كيك مثلا ما الحسنه كيلار تنمير تمقاطف تمغلي كذا مغناز ساتيتي ديال كودي سي الجزائر شكراطاس مثلا حسن موسي دا مغناز ساتيتي ديال كودي سي كندا ما السمي العربي دا نغماس سي الجزائر ثمانات تصغرا بيان سوق مثلا مراد او شي ذا سلماد السداويت إذا كودي سيف جاي أنا كنت مثلا كنشكراطا سوف اعتراض ساقي للحد هذه اللي أول تليلو قد صدى شراء جيون الوقت ما تساوي ستار الناس قبايليت أفت مسلت بوسك كنرجعوا هذه قواهي لقم كدنا هذه قوة تليليا دينات مثلا دينا قمنا نربي السلام عليكم.